Eskola Sekundáriu Jerál Fitu Naroman Timor Lorosa'e, FINANTIL, ohin hahú realiza ezame primeiru períodu ba estudante sira. Profesór José Soares Muniz, membru komisaun organizadora ba ezame primeiru períodu ne'e, informa prosesu ezame la'o hanesan baibain, tuir despaxu husi governu liuhusi Ministériu Edukasaun. Tuir regra ne'ebé eskola iha, estudante sira tenke tama eskola tuir oras ne'ebé determina ona, no kuandu kontra maka parte eskola haruka fila estudante refere. Ha'u-nia naran José Soares Muniz, profesór iha ne'e duni, ha'u hanorin kuaze tinan 20 ona iha ne'e. I husi eskola ne'e konfia ha'u atu lidera ba ezame ba primeiru períodu ida-ne'e. Prosesu la'o hanesan baibain. Katak ami la'o tuir be oráriu edukasaun nasionál nian. Tuir loloos ami hahú ida horisehik, maibé tanba governu hasai despaxu ida katak loron ida horisehik ne'e loron toleránsia, entaun ita tenke la'o tuir ida-ne'e, ne'ebé ami foin hahú ohin. Estudante sira kumpre duni oráriu ne'ebé maka eskola fó sai, i toleránsia ne'ebé maka Estadu fó ba eskola hotu-hotu mós, sira kumpre tuir ida-ne'e. Oke, hanesan ohin hahú ona ezame ida-ne'e, mais ou menus iha dezafiu ruma durante iha preparasaun parte profesór sira? Kualkér atividade hotu-hotu pasti hahú ho dezafiu ne'e sempre iha. Katak iha dezafiu iha, maibé la'ós dehan katak husi dezafiu ne'e atu bele impede hotu atividade ohin. Nafatin estudante sira la'o tuir oráriu ne'ebé mak iha, iha dezafiu ne'ebé mak iha, ami, ya, hamutuk ho eskola koko atu bele rezolve tuir regras ne'ebé maka agora eskola ninia iha. Ne'ebé ba sira ne'ebé maka kontra regras, hanesan ohin dadeer iha ne'e kontra regras, sira-ne'e ami sei fó tempu ba loron ida tuirmai tanba sira la la'o tuir regras. Ne'ebé eskola ne'e labele ida-idak la'o konforme nia hakarak, tenke tuir duni regras. Ne'ebé sira ne'ebé maka tuir regras, sira la'o tuir regras, i tuir ezame, sira ne'ebé maka la tuir regras, karik aban maka sira halo tuir regras ne'ebé maka eskola nian, sira sei bele tuir fali aban nian, depois ida ne'ebé maka sira la tuir ohin, sei bele adia fila fali ba loron seluk. Ya. Tanba loron ida horisehik ne'e adia tiha ona, entaun ami hahú ohin to'o sábadu. Portantu, totál estudante husi sekundáriu iha Departamentu Siénsia Teknolojia no Siénsias Sosiais iha eskola refere hamutuk na'in 1311, enkuantu totál profesór permanente iha 73 no administrasaun kontratadu governu iha na'in neen no seguransa eskola iha na'in ida. Aleinde ne'e, eskola FINANTIL mós iha edifísiu hitu, sala aprendizajen iha 16, sala diretór ida, sala profesores rua, sala biblioteka ida, laboratóriu ida, armazena rua, sala administrasaun rua, sala koziña ida, inklui sintina iha neen. Reportajen Letícia de Jesus, Televizaun Timor Post.